Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom dan selamat pagi. Jadi sebelum kita mendengarkan firman Tuhan pada pagi ini, jadi kita akan membawa lagu pujian kemenangan terjadi di sini.
Shalom dan selamat pagi kepada kita semua pada pagi ini. Saudara-saudari, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan pada pagi ini, mari sebab kita dalam doa terlebih dahulu. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, ya Tuhan, kami datang ke hadapan-Mu yang mendengar firman Engkau, ya Tuhan. Berilah kami kebijaksanaan untuk memahami firman Tuhan yang disampaikan sebentar nanti. Inilah doa kami, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, pada pagi ini, tema saya adalah gotong royong. Ialah gotong royong. Jadi, ini perkataan yang tidak asing daripada kita. Apakah maksud daripada gotong royong? Gotong royong ini membawa kepada satu maksud di dalam satu komite yang bekerja sama di dalam membersihkan satu tempat sebagai contoh. Jadi saudara-saudari, gotong royong ini bukan berkaitan dengan seorang, bukan berkaitan dengan sepribadi, satu orang pribadi, tetapi dia berkaitan dengan ramai orang. Itulah maksud dia gotong royong. Jadi ayat yang saya ambil daripada Alkitab mengenai tema ini yaitu daripada Pengkhotbah. Pengkhotbah bab yang keempat, pasal keempat, ayat yang ke-9. Saya bacakan kepada kita. Berdua lebih baik daripada seorang diri, karena bersama-sama mereka dapat bekerja dan hasilnya lebih baik. Saudara-saudari, hidup kita di dunia ini bukanlah hidup untuk satu orang sahaja. Sememangnya kita berusaha akan banyak perkara agar tujuan dia adalah untuk diri kita sendiri. Tetapi satu perkara yang kita perlu sedar adalah kita sedang hidup di kalangan banyak orang. Kita sedang hidup di dalam satu komite yang agak banyak. Jadi saudara-saudari, dari sini kita dapat melihat bahwa kehidupan kita ini tidak asing daripada orang lain. Dari tema ini mengingatkan kepada kita sebagai orang Kristen pada hari ini adalah satu tema yang sangat dekat dengan kehidupan kita sebagai seorang yang sudah mengenali Tuhan, yaitu gotong royong. Di dalam Tuhan, kita adalah orang yang tidak boleh berpisah. Tiada yang dapat memisahkan kita, di mana kita adalah satu di dalam Kristus. Kita adalah satu di dalam tubuh Kristus. Jadi saudara-saudari, apa yang kita dapat daripada ayat ini adalah sememangnya Tuhan tidak menggalakkan kita untuk mengamalkan bersendirian. Tuhan tidak menggalakkan kita untuk hidup dengan berseorangan. Kita perlu memiliki teman, kita perlu memiliki satu pasukan supaya kita boleh bersatu untuk memperjuangkan sesuatu. Ketika kita dalam uh, gotong royong ataupun di dalam membersihkan satu tempat, apabila kita melakukan dia dengan kebersamaan, maka di situ kita dapat melihat satu hasil yang lebih baik. Satu hasil yang baik, satu hasil yang memuaskan hati kita. Jadi pada pagi hari ini, untuk kita mendapatkan satu hasil yang baik dan memuaskan hati Tuhan, kita perlu bekerja sama. Kita perlu bekerja sama, kita perlu bersatu, bergotong royong untuk melakukan sesuatu demi kemuliaan nama Tuhan di dalam kehidupan kita. Jadi saudara-saudari, inilah ayat yang kita boleh renungkan pada pagi ini. Jadi renungkan, apa yang kita boleh renungkan adalah kita renungkan di manakah kita dapat melihat ruang untuk kita memberikan pertolongan. Di dalam hari ini, di mana kita boleh menyalurkan pertolongan. Kita renungkan perkara ini. Jika kita sudah tahu di mana kita boleh menyalurkan pertolongan, maka kita berdoa pada pagi hari ini, mohon kekuatan daripada Tuhan untuk membimbing kita, memberikan pertolongan bersama dengan rakan-rakan kita bekerja sama untuk memberikan pertolongan kepada yang memerlukan. Jadi ini adalah satu tindakan yang bekerja sama, ya. Satu tindakan yang tidak mengalahkan seseorang melakukan perkara sedemikian, satu orang sendirian saja. Tetapi dengan berduaan ataupun dengan lebih banyak lagi melakukan perkara tersebut demi kemuliaan, demi nama Tuhan di dalam hidup kita. Jadi ketika kita membantu orang lain, kita juga telah menyatukan banyak orang. Ketika di dalam gotong royong kita dapat melihat sebagai satu contoh, jika kita bergotong royong kita dapat melihat banyak orang yang bersatu demi satu tujuan. Apakah tujuan itu?
Tujuan itu adalah untuk membersihkan tempat itu. Jadi dalam Tuhan juga, kita juga adalah orang yang bermula daripada beberapa orang, membawa banyak orang untuk bersatu demi satu tujuan, yaitu untuk meninggikan nama Tuhan, untuk menunjukkan kasih Tuhan kepada yang memerlukan di dunia ini. Jadi, saudara-saudari, saya pimpin kita di dalam doa supaya kita diberi kekuatan, supaya kita jelas terhadap apa yang Tuhan ingin kita lakukan pada hari ini. Mari kita berdoa. Tuhan, tolonglah kami peka terhadap keperluan orang lain di sekeliling kami. Jadikan kami saluran berkat-Mu bagi mereka. Tunjukkan kami orang yang boleh bekerja sama dengan kami untuk menyatakan kasih Tuhan di tengah-tengah masyarakat kami. Pimpinlah kami Tuhan. Inilah doa kami dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.